Дойду киинэҕэ ырыынагын баһылыыр туһугар Саха сирин кинематографтара 200 миллион солкуобай бюджеттаах Тыгын Дархан туһунан киинэ устуохтара. Россияҕа уһуллар киинэлэри кытары холоотоххо бу орто көрдөрүү. Маннык бюджеттаах киинэни устууга Саха сирэ иккиһин холонон эрэр. Ол курдук Андрей Борисов режиссердаах «Тайна Чингисхана» диэн киинэ 2009 сыллаахха уһуллан прокакка тахсыбыта. Норуот суруйааччыта Василий Яковлев Даллан романынан уһуллар Тыгын Дархан киинэни эһиилгиттэн саҕалыахтара. Саха Республиката автономияны төрүттээбитэ 100 сылын көрсө Тыгын Дархан туһунан киинэни устар кэм кэлбитин Никита Аржаков республика салалтатыгар уонна Ил Түмэҥҥэ дакаастаан турар. Онон билигин правительство өттүттэн дьаһал бэлэмнэнэ сылдьар Тыгын Дархан киинэни уопсайа 4 сыл устуохтара. Олег Колесов. Иэйэхситтээх Эркээни эҥсилгэннээх Эҥсиэли эбэ хотуттар маанылаах балыстара дьоллоох күннээх Улуу Туймаада баһылыга Тыгын Дархан добун ыһыаҕын түһүлгэтэ түстэнэр, албан аата аттанар түгэнэ тосхойдо. Тыгын Дархан туһунан уус-уран киин уһуллары бэлэмнэнии иннинээҕи кэрдиискэ үлэ барар. Билигин уһуллар хамаанда тэриллэр, үлэ сорудаҕа бэриллэр, ханна уһуллуохтаах сири көрдөнүллэр. Москва сценаристарын кытта күүстээх үлэ кэннэ сценарий силигэ ситэн уһулларга бэлэм буолла. Баһылай Далан романыгар романын экранизацията был. Киинэ атаары. Онон буллаҥа сүрүн ол романтан би тахсыбаппыт. Ол романы батыһан, ол ромаҥҥа олоҕуран устуохтаахпыт. Бу киинэ государство сакааһынан оҥоһуллар республика бюджетыттан харчы тыырыллан үлэ барыахтаах. Онуоха Саха Республикатын култуура уонна духовнай сайдыы министерствота сүрүннүүр. Ол сыалтан-соруктан билигин былаан оҥоһулунна. 2015 сылтан аҕалаан 2018 сылга дылы поэтапное финансирование диэн. Ол дьаһалын барыла билигин баттаныыга согласованиеҕа сылдьар. Ол баттана ол дьаһал баттанна даҕаны биһи финансируйдаан киирэн барыахтаахпыт. Инникитин даҕаны сүрүн эппиэтинэс хонтуруол хаччы сөпкө туһаныллыытын хонтуруола эҥин биһиэхэ сүктэриллэр. Сөп, онон 2010 сылга да ити үлэни биһи ыытар былааннаахпыт. Бу күннэргэ Хаҥалас улууһугар тиийэн ханна хайдах миэстэҕэ уһулуохтаахтарын сирин-уотун көрөн-истэн үөрэтэн кэллилэр. Саха омук дириҥ историятын көрдөрөр киинэ элбэх дьон кыттыылаах улахан масштабтаах буолара сабаҕаланар. Бу бэлэмнэнии кэмигэр биһи туох ханнык ханнык камераны үлэлиирбитин уже тала сылдьабыт. Олору билигин эттэххэ ити рефлекс кэнники туга версията тахха тура саҥа таҕыста. Онно үлэлиэхпитин баҕарабыт холобура. Киинэ иһитэ-хомуоһа, таҥаһа-саба, дьиэтэ-уота чотоҕу кэми кэрэһилиир буолуохтаах. Онуоха элбэх сүбэһиттэр ыйыыларынан-кэрдиилэринэн чинчийии ырытыы кэннэ уопуттаах худуоһунньуктар үлэлииллэр. Постановщиктар, художник по костюму барыта бу сахабыт тохторо буолла. Оператордарбыт тойохон эти хин биир биһиги сахалыы куттаах халгыннаа дьоно тиийдиэхтаахпытыны. Былыргы кэми көрдөрөрбүтүгэр ол кэмҥэ үксэ ити раскопкаларынан биһи көрөр буоллахпытына үксэ тирии таҥас. Дьону биһи үчүгэйдик бу тириитин тирии таҥаһы көрдөрүөхпүтүн наада. Интэриэһинэй ойуулаах, оһуордаах, оҕуруолаах, элбэх оҕуруолаах. Эскизтэригин оҥоро сылдьабыт консультаннары кытта ну, кэпсэтэ сылдьабыт хайдах ол үйэ тугун иһитин таҥаһын уонна туох дьиэлэрэ уоттара хайдах буоларын диэн. Тыгын Дархан Хаҥаластан хааннаах Туймаада тойоно или эйэн олохтуу сатаабыт Саха сирин бары муннугар ааты киэҥник дурайбыт улуу киһи буолар. Ол да иһин киинэни Эркээни Туймаадыр хочотугар буолбакка республика бары улуустарын хабан устуохтара. Отуну хайан да киллэрэбит. Мәсәлән, мин баҕа санаам диэн түбэ кыалларынан Саха сирин туох баар ытык сирдэрин барытын хабан көрдөрө ханаада диэханыбын. Уонна холобура ити үчүгэйдик тутуллубут декорация улуустарга хаалыахтаах дии саныыбын. Уонна уонна төһө кыалларынан улуустары барытын да буолбатах аһаатар маннык туохтарынан үллэрэн Илин эҥээр Бүлүү бөлөх хоту Арктика диэн биир устуохпутун наада. Ону уһуллахпытына бэйэ төһөнөн оннук элбэх араас сирдэри көрдөрөбүт, оччонон Саха сирэ киэҥэ, Оҥо көстөн наада. Бу уус-уран уһуллууттан саҕалаан Саха сирин киинэтэ биир кэрдиискэ тахсан биэриэ. Ити оччотооҕу кэми кэрэһэлиир мал-сал хаалан, кэлин киинэ уһулааччылар декорация көрдөөһүҥҥэ дэниэхтэрэ суоҕа, ону таһынан Саха-фильм хампаанньа техническэй базата хаҥаан билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир хаачыстыбалаах киинэлэри уһулуохтара турдаҕа. Год кинонан ылтаан бу киинэнэн бу Тыгын Дархан киинэнэн бу саха фильм именно модернизация диэн көрүллэр. То есть бу хас даҕаны объектаахпыт, павильоннаахпыт. Биһиги бу саха фильм курдук компания Урал хайаттан бэттэх суох диэхэ. Россияҕа вообще суох да диэхэ. Мосфильм, Ленфильм уонна саха фильм. Оны тэҥэ киргиз фильм, казах фильм ол таһыгар. Оны бу саха фильм бар. Оны билигин дети бу Ил Дархаммыт ити биһиги Бу бырабыыталыстыбабыт үчүгэйдик били киинэ өттүн өйөөннөр билигин дьэ аппарат баҕатылаһар турар. Модернизация ону үбэ сөбүгэр туох баар билигин биһи Россияҕа таһымыгар даже аан дойду таһымыгар устар тэриллээх буолубут. Бу Тыгын Дархан киинэ түөрт сыл устата уһуллан-таҥыллан көрөөччү киэҥ дьүүлүгэр тахсыаҕа. Киинэ кэннэ саха омугун төрдүн-ууһун, туох силистээх мутуктаах омугун, кимтэн кииннээҕин, хантан ханнааҕын, туохтан тууралааҕын билэр буолуоҕа. Тыгын Дархан аатын курдук улахан киэҥ далааһыннаах үлэ саҕаланарыгар дойдутугар Эркээни хочотугар алгы санаан, сиэри ситэрэн, туому толорон баран биирдэ саҕалыахтара. Олег Колесов, Екатерина Аммосова, Василий Соловьев, Евгений Лугинов, Саха сирэ, күнтэн күн.